Dobro. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus cum omni Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissi peccata nostra perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Oremus. Oh Dios, que has suscitado en la Iglesia a San Josemaría, sacerdote para proclamar la vocación universal a la santidad y al apostolado, concédenos por su intercesión y su ejemplo que en el ejercicio del trabajo ordinario nos configuremos a tu Hijo Jesucristo y sirvamos con ardiente amor a la obra de la redención. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Čitanie z Dziejów Apostolskich. Łóny damy progovorí Pavel: Bóh, chtory je otcima Dawida za kraľa, vzal jich poswiedoczył. Našiel Dawida syna Isieja, człowieka po swom sercu, chtory spełnił wse moje rzeczy. I z niego a potomstwa wyzwede Bóh po swom obiecaniu Izraelu swatego Jakuba. Predniego mnie do nas i wam propowiadał chrzczenie, obracając swojemu narodu Izraelcom. A kiedy Iwan dopuszczał swoją córkę, говорил: Nisam ona za kogo da ji držite. Nego za mnom evo dolazi onaj komu ja nisam dostojan odriješiti obuću na nogama. Braćo, sinovi roda Abrahamova, vi i oni među vama koji se Boga boje, nama je upravljena ova riječ spasenja. Riječ Gospodnja. Hvala. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Gospodine, proničeš me svega i poznaješ. I znaš kada єдне никадавцане, і здалека ти вец мисли мойо познаєш. Ходам или лежим, все ти видиш. Знами си ти сви мойо путе. Хвала Христос за тако чудо створен. Є ти си мойо створиє дубреге, сладкого ме у крилу майчим. Хвала ти што сам створен тако чудесно, што су дїла твоя предивна. Хвала ти што сам створен тако чудесно. Душу мою до дна си познавал, косци мойо не бияху ти сакрите. Док на Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Cuando Jesús bajó de la montaña, lo siguió una gran multitud. Entonces un leproso fue a postrarse ante él y le dijo: "Señor, si quieres, puedes purificarme". Jesús extendió la mano y lo tocó, diciendo: "Lo quiero, queda purificado". Y al instante quedó purificado de su lepra. Jesús le dijo: "No se lo digas a nadie, pero ve a presentarte al sacerdote y entrega la ofrenda que ordenó Moisés para que le sirva de testimonio". Verbum Domini. Fratelli e sorelle, Dio vuole nostra vita. Preghiamo per noi e per nostre famiglie, per tutti gli abitanti di questa isola, per nostri defunti. Benedictus es Domine Deus universi, quia de tua largitate accipimus panem, quem tibi offerimus, fructum terrae et operis manum hominum, ex quo nobis fiet panis vitae. Благословен Бог у веки. Consortes, qui humanitatis nostrae fieri dignatus et particeps. Benedictus es Domine Deus universi, quia de tua largitate accipimus vinum, quem tibi offerimus, fructum vitis et manus hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. Благословен Бог у веки. Domine, sit fieri sacrificium nostrum, et placeat tibi, Domine Deus. Dat iniquitatem meam, dat peccatum meum, munda mea. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Прими, о Господи, жертву из твоих руку на хвалу и славу своего имени и на користь нам и читавой своей святой Церкви. Recibe, Padre Santo, estos dones que te ofrecemos en la conmemoración de San Josemaría, para que por el sacrificio de Cristo ofrecido en el ara de la cruz, se hace presente en el sacramento, quiera santificar todas nuestras obras. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est oecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, qui bonitati hominem condidisti ac iustitia damnatum misericordia redimisti per Christum Dominum nostrum. Amen. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates caeli caelorumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus ac nostras voces, ut admitti iubeas, deprecamur, supplice confessione dicentes. Svet, svet, Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosanna u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosanna u visini. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis. Haec ergo dona quaesumus, Spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus ac sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni voluntariae traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simile modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens dedit discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus, gratias agentes quia nos dignus habuisti astare coram te et tibi ministrare. Et supplices deprecamur ut corporis et sanguinis Christi particepes a Spiritu Sancto congregemur in unum. Recordare, Domine, ecclesiae tuae toto orbo diffusae, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro Franciscus et episcopo de questa archidioecesis et universo clero. Memento etiam nostrorum, qui in spe resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctuorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quaesumus miserere, ut cum beata Dei Genetrici Virgine Maria, beato Ioseph eius sponso, beatis Apostolis, Sanctus Josemaria et omnibus Sanctis, qui tibi a saeculo placuerunt, aeternae vitae mereamur esse consertes, et te laudemus et glorificemus per Filium tuum Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, et tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Señor Dios nuestro, los sacramentos que hemos recibido en la celebración de San Josemaría fortalezcan en nosotros el espíritu de hijos adoptivos, para que fielmente unidos a tu voluntad recorramos con alegría el camino de la santidad. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite, missa est. Deo gratias.